Isn't that uncle? Kumbe wa musaza ni uncle Agakobwa. Mitsuko. Knowing you live so far from town. Mbega hano mutuye ni kure cyane rwose kuva kuri kaburimbo ugera hano umuntu azananiwe. Uzi ko umaze kugira amaguru wajya ngo mvoma kure mu masaha make y'ejo hano. Hari abantu bashaka bufite akaguru kagira ngo avoma mbari. Then? Chenise narahari undati cyane. Not yet. Do you want to be? I think so. If the Chinese and Japanese... Urenda gushingiranwa ndenda kurongoranwa n'uriya mugabo nubwo ari umushinwa nka mu Japan. You're much too young Mukobwa muto to become a widow. You are much too young to become a widow. Nguracyari umukobwa muto cyane. Sinakwifuriza kuba umupfakazi nona. You are much too young to become a widow. You sound very confident. Waje se nawe ngagushingura. Uravuga ufite ama confidence. Did you tell me you were going to fight my uncle, huh? Chenizeni kututamwe kuri burwane na uncle. Umva. Chenizeni. Come. Ngwino duhangane kwanza. Ngwino. Chenizeni. So anxious. Why don't you show me what you've learned? Wanyeretse ibyo wizera. Why don't you show me what you've learned? Raka, fata broka sima. Ibyo izo tise muzigemo we. Niyo nama nabagira. Tangi gutere broka sima ibipfunze. So, it's about energy. But tell me something. Does a rock have as much energy as an imbaraga would? Bacheka ni imbaraga dafite tekinika mukatira agapapuro uzatera agapapuro urushyire ko gacika mu kabiri. Ibyo nabyo nakandi gatangaza. Usore muti. What else has Master Hua taught you? Simple. Observe your opponent. Attack him. Learn to exploit his weakness. Tangira kumubwira ibyo mwarimu yamwigishije. Observe your opponent. Banzu rebe neza uwo mugiye guhangana umwiganye mu rwari nawe bitewe nuko wamwize. Not from Master Hua. He taught us the art of kung fu. Master Hua atwigisha kung fu. Are similar. Ni ibintu byoroshye. Does it mean we learn karate? Ntabwo bivuze ngo twize karate ahubwo twize kung fu. So tell me what lessons you've learned about controlling one's anger. Mbwira none ibyo wize mu gukontorora uburakari bw'umuntu. Nibwo nimenye kuri rwanyu nziza. It's time. Metre nicyo gihe cyo gutangira kugira icyo twiyereka nawe imbeshya hano gira ngaho tangira. Madama ajya hapo. Buretse gato, buretse. Baburetse. Musaza no mu Japan yasuwaki kurata. Kobwa ari hakurya arimo arareba niba ari bufane uncle we, niba ari bufane umugabo we, je simbizi ariko buriya abagabo ntago bapfa kuboneka nabibura. Igikobwa gishobora kwifanira umugabo agakubita se wabo. Mugabo wamukubita rwose sinawambyaye nubwo avukana narakubita nyine umwoki. Kandi ubwo kibe kivuga nyirakuru. Yego nyina wabo. Hold it. Buretse gato. Bana. Tizi. Ozaza kwigorora. None ushatse waza. Kwino ngukubita. Muze ahubwo reka nze nguhondagure. Oya, ngino ngutimbure. Baka! Saya swaki kurata n'umusaza ukubita. Swaki kurata. Nibuka mu filime kitwa Shanghai Express. Ari mu Japan swaki kurata. Baka mujeri. Shinwa yikangamo. Kick. Biranga muze. Jeri. Basitatu. Mucango we, umucango dore inyungu zanyu zatangiye kuva kare. Mavi, say, yeah. Say. Huh? What style was that? Iyo ni style nyabakira muze. Iyi style bayiti inkoko zikiri ntoya ni imishwe. Imishwe se kwirya iminyorogoto ndo umunyorogoto yewe. Mugenga. Say! Kick! Jerry! Say a swaki kurata! Baka biranga we! Kick! Ipi! Say! Say! Say baramutamitse we. Mugenga aramaye shawo. Nuve asa nkunonetse kabisa aramutonetse. Igira ko kubitukaje ngo kiragutonetse wikanga ngo usanzwe ufite igisebe. Basi tadu.
byamutunguye umusore atangira kubita umusaza muzehe kumwereza n'ingumi kumbe muzehe yahumirije kubera umuyaga urimo uramujya amazi ntabwo baka muzehe ntakireba umusore yamenye ko uyu musaza kumukubita atari uko bamurusha muzehe ntabwo ureba you can't see umuyaga urimo urajya amazi urwaye amaso muri iyi minsi merewe nabi fata agatambaro aripfuka n'umusaza aripfuka baje kwipima bazi tati Fight! Jerry! Ano mureba we! Anengonje umuginga. Muzehe! Muzehe we! Bisembea! Muzehe! Muzehe! Baramuzinze. Umuginga aranzinga wajya no umurozi yo katsindwa. Cyamuze kumera cyo n'ijyaga gitera akabuye kurindi. Arahuka. Bas! Hey! Jamu tayazana no akabuno igituza. Hey! Kick! Raka! Das! Musaza rero bavuga abasaza ariko yaraka se baramuzinga wa muginga uranzinga nk'umurozi wo katsindwa we bazinga uzinga ibiki nikupisa umusore umunigo umusore nazinga utuguru twamuzehe nakubabariye sha kawa nanye mbabarire muzehe hari hano musaza arakomesha we are almost done turarangije genda yewe data mugabo umeze neza agapani kaboneke n'umugabo w'umuntu yewe data we agapani kaboneke n'umugabo. Your talent is astonishing. Uzeho ufite impano uragatangaza gusa. Proverb.